Уот туруута сүрүннээн түүҥҥү кэмҥэ дьон утуйа сыттаҕына буолар. Онон дьон биир үксүн баһаар буолан эрэрин билбэккэ хаалан иэдээн тахсар. Бу сылга Абыйга, Дьокуускайга тахсыбыт дьулаан баһаардар ону эмиэ туоһулууллар. Баһаары сэрэтиигэ сигнализация оруола сүҥкэн. Автономный оптико-электронный дымовой пожарный извещатель диэн баар. Бу извещатель принципа үлэтэ буоллаҕына буруо таҕыстаҕына баар буолбутун биллэрэн тыыр. Уонна бу 9 вольталаах корона тииптээх батареянан үлэлиир. Биир батарея 5 сылга диэри үлэлиэн сөп. Маннык прибордар сыаналара бэрт удамыр, ортотунан үс-түөрт мөһөөх солкуобай уонна маны туруоруу судургу, киһи бэйэтэ далан туруоруон сөп. Дьокуускайга баһаарынай сигнализация атыытынан, туруоруутунан дьарыктанар тэрилтэ элбэх. Сигнализация ити этиллибит буруону биллэрэр прибор уонна автоматическай система диэн көрүҥнэргэ арахсар. Аҕыс датчикка дылы холбоноллор бааллар. Извещательдэр, дымовойдар, оннуктар ордуктар. Ол гынада хаспалары ол Тинниктер болана 5 мөһөктөн хааланаллар. Алты мөһөктөөхтөр иин эмиэ бааллар. Саха сиригэр бүгүн күҥҥэ биир эрэ улуус Нерюнгри улууһа эрэ автономнай буруону биллэрэр прибордары туруоран олорор. Маныаха олохтоох салалта үп-харчы көрөн үлэ барбыт. Ол курдук улууска үс сыллааҕыта икки этээстээх мас дьиэлэри хааччыйбыттар. Россия регионнарыгар олорор дьиэлэргэ сигнализацияны туруоруу барар, холобур, Кемеровоҕа уонна Оренбуржияҕа 4 тыһыынчаттан тахса кыһалҕалаах дьиэни сигнализациянан хааччыйбыттар. Саха сиригэр бу хайысхаҕа үлэ эмиэ саҕаланыах курдук, ол курдук республика правительствотыгар анал уураах бэлэмнэнэ сылдьар. Ол чэрчитинэн элбэх оҕолоох уонна кыаммат-түгэммэт ыалларга сигнализациянан хааччыллыыга көмө көрүллэр буолуоҕа. Татьяна Николаева, Роберт Набиев, Дьокуускай, Вести.